Ni borok bu Apa CPIM ni na bu norok te srapsa tini horni bising ngono bu mung nai bele kono punai rau ni bomong kok nai na bu mung kong nai CPIM ni themarang Congress ni themarang BJP ni themarang ni paya ti pramotha ni themarang ekdom direct ti pramotha direct ti pramotha ni themarang rok Komal Kantri ti prana bu ti pramotha khani rok ti pramotha khayo ti pramotha ni supporter ti pramotha ni boro rok ang opposite sanamo sungo chini o takhu Komal Kantri Tripura bonakebo Mike Romboy neta rokhake bason rimani nuda nukha nugia khuna nugia khu bo khoroksa kwap tuma thumnai kubangma ti prasarong ne jungjal ti prasarok tamung tong machaya tong aborok borok thumnai program aro hingkhana kanke aro thangoi video coverage khainai sungsarni noga asugoi tongnai rokno phunoknani bagai tini BJP ni phaisingti chungkhanaka bono bunai tipra mothani gunda rok honai sau Komal Kantri Tripura bo neta diba bono tani bunai tipra motharo boi no tongkhanke bono sinia diba Komal Kantri sabo Komal Kantri bo tipra mothani MDC EM rok bai baksa tongble gari bisingo boroni video bochago CPM ni program ke CPM ni video bochago tini bono sinia diba tiprana mothani borok no boi tong khake tini tamni bago bunai bono awo to gosue maya haisi tipra mothani borok no bu nai tani bunai ba bono reason tamo o bunai rok sabo o bunai rok ungkha samung sitra tangnai rok o samung sitra tangnai rok sabo tini BJP sagano chungpai to jana kokya abo tipra motharo buka tam jaya tongkhana bini bono haike buka kha khamka haise je jorabo media nangkhaike apurkai ringlayo media no faidi camera buskan kok sana musung jago pia o media no borom relaya tini o media rone thani tam tong rang madamanya thanglai jau kharang masing jabo hoko mai kurui scooty thok kurui bike thok kurui haike thanglayo sapung guri jak tamni bagai kaham hamya phunungani bagai tini baksa borok media no sajagya o media ni bagoi no tini sak jora Tripura o bebak ungoi tongmani chungnugoi tong o media belaisi support khakya tini neta rong ni slaifanosi angkha media rong no samung khayu belai samung khayu haise tini o media kore chung bebak ungoi tongmani nugla khamu nugoi tongmani tini borong ni bisingtu si nugu respect rina nang haise media rong no tini je bunai rok borok sabo abo romnani ungthung angbo musung haise tini o mongol batema bo bujaka tamkha abani kun matter gya bo khorokcha neta bo khorokcha kubangma agi tipra sarno kok rui phaika thokai sawi phaika kubangma borok bin dol ni bisingo no jol jak tongna tipra len ni kok saka tabkha tipra len pokoi ranglen niko o borok phana jol jak bono riwe mano ha ni kok sapu tabkha ha ni kok si kori kha tabkha rang ni kok mangsi abhai phana ngoi mano neta bujidi politics jesa phana ngoi mano dono tuya so wan su yang phya chini Komal Kantri bujak mani belai kha khamka haisi abo belai chaya samung tang haisi je bunai rok belai chaya sam hinge number 2 tipra mothani faising tui chung abo nugoi man gai press meet khaimani aro borok phaisa phakya aro bunai rok toknai rok abo tipra motha ngoi maya tipra mothani borok rok bo khorok noi bujagoi hospital klaijak borok auto bai thang tongmani borok bai borok si kutuklai walalai tonglai khaino BJP jonojati rok abohai hinoi tipra mothani borok rok phaisa phakya abono nuhuroi borok para ganani ba local borok ba thangka tamunglai thang sungnani thangka borok to already borok no sinio nge norok aro sanai sabo hene bukha borok ni bisingte haike chungkhanaka tipra mothaka tamne khali BJP rok no mang bunai ba tamo bahai gotona abo
abo tongoi maya ngechung abo bobo sawo bini charinani kubui bobo sawo bini charinani kubui pheba kubui tamo kubui bobo ke wansukda naikha borok saka buskango election tongo Tripura motha belai strong o strong no chini Tripura motha ni neta rok no case riwoi mung hamya khlaioi Tripura motha strong no sobaina nayo ne borok Tripura motha ni borok yang BJP rok buja kangke khali sawo Tripura motha ni borok bu khali Tripura motha ni borok bu mondir ni ghanta dangsi Tripura motha wa su gunda tongo hai angka tabu sai mano angka bui mano Tripura motha rok bo apno mia angkaisa video rimani mongol bujak malle bui hambai rimang si paila ya jai casuka na amsuka bono joli jak tongo na di borok amsuka nesla jak tongo tini bo BJP khayu hine ra joli jak na tini bo public ro bai tamo kogrika tamo khlaya kubangma boroni bukhaw tongna khane bagano gonte heke tokoi klang thanga bono siapa ang biabo saka tok laimani Tripura sabai Tripura chaya Enggak borok to Tripura sabai hisi to borong ni joli mani tongle o joli mani ruklai kata enggak apa no sini Tripura sabai muthak lai chao bulai lai chao ang biabo saka abo belai chaya hai sini bagai jeng kesan no pokna nang nai jeng kesan no pok ya hengke jung sini thani phaiglag jung katalungoi manani abohai sujok chin thani phaiglag abohai jora chin thani phaiglag bebhag kacham jengmani ungkha poksidi next time tabulai sidi kebo tatok lai sidi Tripura sabai Tripura abon bisingo si जनजाति मोर्चानि GS बिपिन देबबर्मा बगाय सावो खोनानो फुनुगो रिवानो आबहाय उंलाय खेंगे ते थागलाय लिया तिनि अकबो सावबो BJP नि थाने बुसु फानतंग ब्रक साइसे मयाखौ आसुनो फानतंग जोंगो सावयमनो फानतंग इंगे आसु फानतंगै तंमानि ओ फाननो तामगै इलीगल माइग्रेंट सिटी कक साया ओ फाननो तामनि बागै Tripura sarok oroi poroi ngoi tongmani Tripura sarok ni je dibrabo klai tongmani apon tu o fan tam use khlaya khlaina to nango o fan tamani bagoi khorksa Tripura ni Maharaja no hamya sawai tongmani o fan tamgoi jonojati morcha phono gya tini bulai thani simi fan phono khai nglak apon chungba wan sumai khorksa leader ni kam uklugo kubangma jonogon tongai mano kubangma borok tongai mano o borok ni bisingo khoroksa chaya khlai tongthai o chaya no bahai khlai phurungoi sidaot langnani kubuyot langnani abosi khoroksa leader ni kam khoroksa leader abahai kai reply dia je nung butharka angbo butharnai abo leader ni kokya leader ni kok ke hamjakmani kok bai chaya no phurungnani abosi abahai nge thaklai glak sabani losung khaba sabo buja khaba Tripura sana buja khable bunai sabo Tripura sana bu khable nge Tripura sabai Tripura sa thulai tong laga buikhai hai noble abahai kok samani ungya abote bisi o sikla rok thui kutung rok no tebo phandi mani klayo nung bulai di ang tong nin logi nge bulai mang thang laga bote thaklai liyo Tripura motha bo sanai ble an ke phan kori diba nung BJP ni khabuso phantong ba ang Tripura motha ni bo phantong bole ani bo 13 jona MLA tong laisi ani bo montri tongo ani bo MP tongo phade nanglai nai haing lai thang lai genge abate thak lai gla nge amorok no pok lai ke sam no pokoi ke talia prisena ni abosi ngete gaisa rigenai bakmane bai simi unglak Tripura sani bagai wanso nang nai gorib rok no rigenai bago noi sawo o gorib tamgoi gorib ungoi tong abono mawasu lainai haise number 3 Tripura o India ni Prime Minister Phaika Tripura sore mondor thangka udghatan khlaika phiaba o mondir bahai khlai achaika chini bubagra rok snam klangmani
মন্দির আবো তিনি ও বুবাগ্রানি থুই চিনি বুবাগ্রা পাইথাক 186 নাম্বার tabuk tongoi tongnai koroi hinggabo kaisa kok hiaba tini bono phanosi o mondiro invite khaliya amsuk da siyang khana na amsuk da joli mani bagai ringliya amsuk da nesle mani bagai je tripurani chini present bubagra tongnai no ringliya chung arono phang nugoi mano BJP busuk joratui chini bubagra no jolijak BJP busuk joratui ti prasani bagai kok sanai chini bubagra no naislajak asuto siyang nani kokya amo naisle mani se abu joli mani se tina aro asu borok kotor tongo tina asuk phano wansumung phaya diba o mondir modi phayoi o mondiro udghaton khlai tongo bubagra no ma ringnai thik nung bubagra hine wasukliya norok to mungkho mungphano khoi bono ma ringnai amo kaise norok invitation riwai mano bono invite khai mano abo phano khailiya gabo tang ma klai khaba lazimuri mani klai khabo belai haiche naisle mani phunuk ma klaio joli mani phunuka joli mani chung amsuka joliwo chung risiring yata सबका साथ सबका विकास सबका प्रयास गे आरो बरो सबका साथ सबका विकास दंबा गुरै बले तिनि आं टार्गेट खाय कक सामानिया BJP no फियाबा नरनि तंमु नुगोसि दं आरो बुबाग्रा no इनभाइट खानानि नांमानि नर इनभाइट खाया अब बाहाय वानसुं मुंगा साले निनि पॉलिटिक्स हाक सालो तो निगादि तिनि बुबाग्रा सं o mondir no snamani hini wasuk yangkai tini o mondir asuk famous bongla khamo o mondir aro top tongla khamo tini bhaike ring jangoi mangka chini tripura ni chini CM abo wasuk yadiba chini tiprasa rok jonojati ni montri rok tongo wasuk yadiba neta kotor tongo wasuk yadiba wasuk yade inge boronor tiprasa na hangama klekeba aku neslemani siklayo lai neslemani bubagra chung arono sawai mano BJP suno busu joratoi hamjak chini bubagra no busu joratoi respect ri borom ri abo kaise chini lai buma tripurani o mondir abo hai bahai khaiman ba amso kotor boro rok bahai klai amai ka wansuk man ta onaro no wansuk naisi ba busu joratoi chini bubagra no naisale jakto abo belai chayak lekha haise belai chayak lekha yang te bisi kok sana thanglia ba song hambai norok no paithak jora kurgoi tongmani malai nai next video